Әйе, ер кеше ғұмырының мәңгілік юлдашы. Бушқа ғына Салауат Низамеддиновтың бір ерында айырмағыз ердарымдан, ашығамын, тоқтатмағыз юлдарымдан, айырмағыз ердарымдан деп ерлана. Әйдәгіз, достар, біз де ердан айырылмайық, ерлап яшайық. Ай вақыт саба, ол бет сондай қызық неме екен. Бүтін дүния опқынға ауғала, вақыт тоқтамас мекен. Вақыт яйлап өткен адымында, іштәрінде қылған арағында, таң артынан келер кез. Юк тоқталмас вақыт, ішләһәңдә, инде yüзден артық ешәһәңдә, вақытты уздыра алмасын ис. Һаумыһығыҙ, хәйерле кис, ҡәҙерле дуҫтар. Бөгөн беҙ һеҙгә Башҡорт йөрө программаһының икенсе сығарылышын тәҡдим итәбеҙ. Программабыҙҙың маҡсаты тураһында беҙ һеҙгә уның тәүгеһендә әйтеп киткәйнек инде. Ул башҡорт композиторҙары, музыкаль төркөмдәр ижад иткән йырҙар менән һеҙҙе мөмкин булғансы таныштырып барыу. Ҡәҙерле дуҫтар, бөгөн беҙҙең программабыҙҙың ҡунағы мына нисә йылдарында һеҙ яратып тыңлаған йырҙарҙың авторы Рим Хәсәнов һәм уның йырҙарын башҡарыусылар. Рим Хәсәнов. Бөгөн был исем кемгә генә таныш түгел икән. Бер тапҡыр булһа ла уның йырҙарын ишетмәгән, ярламаған кеше булды микән? Эйе, был исем башҡорт йыр сәнғәтендә үҙе бер ҡабатланмаҫ күренеш. Композиторҙың яҙған йырҙары бөгөн башҡорт эстрадаһы классикаһына әйләнде. Ә уның ижад иткән иң сағыу 70-80 йылдар халыҡ тарафынан башҡорт йыр сәнғәтендә Рим Хәсәнов дәүре тип аталды. Рим Мәхмүтович, һеҙ халыҡ яратҡан бик күп йырҙарҙың авторы. Халыҡтың рухи талабын аңлап, уның күңеленә асҡыс таба алыуығыҙҙың сере нимәлә? Һәр бер композитор үҙенең сере бартыр дип уйлайым. Мин йырҙар ижад иткән саҡта, музыка ижад иткән саҡта ул турында уйламайым. Мин уйлайым, бына күңелдән килгән көйҙәрҙе нотаға һалам, шунан уны синтеза килеп сыға инде, көйҙең сере нимәлә тип. Ул композиторҙың һәм һүҙҙәрҙең әйбәтлегендәме, насарлығындамы. Нисек үҙең тапһаң яҡшы һүҙҙәр, шул һүҙҙәргә шул уҡ әйбәт көй яҙһаң, яҡшы йырсы башҡарһа, бына ул йыр оҡшау мөмкин халыҡҡа. Рим Мәхмүтович, йыр сәнғәт түрі булараҡ өс кешенең шағир, композитор һәм йырсының ижад емеше. Һеҙҙе беренсе осорҙа композитор булып танылыуҙа кемдәрҙең ярҙамы ҙур булды? Дөрөҫөн әйткәндә, башта шуны уйлап ултырам да, мин әйтәм, бер кем дә ярҙам итмәне. Үзем бына тырышып, тырмашып, йырҙар яҙып, йырсыларға биреп, шуны йөрөп, радио, телевидениела бөтәһен дә үҙем эшләгәйнем. Шуңа күрә үҙем хәҙер уйлайым да, мин әйтәм, йәштәргә барыбер ярҙам кәрәк. Шуңа күрә мин йәштәргә ярҙам итергә бик ымтылам да, һәм ярҙам итәм. Йәш йырсыларға, композиторларға ярҙам итәм. Ярҙам кәрәк. Исеме төрлө тарафтарҙа яңғырап торған Рим Хәсәновтың ижадында һуңғы йылдарҙа бер аҙ һүлпәнлек тойола кеүек. Был яңы эш урынына күсеү менән бәйлеме әллә? Мин уны әйтмәҫ инем. Гороскоп буйынса мин балыҡ, һәм балыҡтарҙың халыҡы шундай тынысығыраҡ йәшәргә олоғая барғас, минең шундай
гадәттә була башлана. Тирәнрәк һауга сумып, шым гына ятып, музыкалар язарга. Бер осрашып һөйләшкәндә, һез Австралиягә баруыгыз һәм монда булган төрле кызыклы осрашуларыгыз турында һөйләгәйнегез. Шул дөнья үзгәрүгә миндә Үзгәрде. юк, үзгәрергә кирәк дип уйланым. Музыка беркемгә кирәкмәй башланды. Мин әйтәм, миңа лә үзгәрергә кирәктер дип. Шуңа күрә киттем Австралиягә инглиз телен укырга. Тәрҗемәсе булам дип. Барып кайттым, укыдым университетта. Ни өчен Австралия? Австралияла Америка һәм Англиягә караганда ул ысыдырак. Ил, дәүләт. Дәүләт ысыдырак. Бында кайтып экзамендар бирдем тәрҗемәсегә, уңышлы һәм тәрҗемәсе булып эшләй башланым. Һеҙҙең музыканы андагы дуҫтарығыҙ нисек ҡабул итте? Мөғәйен уйнап күрһәткәнегеҙҙер, йырлап. Һәрбер йыйылған саҡта улар йыш ҡына бергә йылышып күңел асалар. Шунда һәр ваҡыт табындарды нидән миңә йырлаталар. Башҡорт халыҡ йырын, уйнаталар башҡорт халыҡ бейеүен. Сөнки уларҙың өсөн ул экзотика, улар ишеткән юҡ һәм бик яратҡандар ине. Австралиялала төрлө кешеләр бар. Үҙ илен тәнҡитләгән кешеләр бар. Мин эләктем менә ошондай интеллектуаль, интеллигент ғаиләгә, ҡайҙа олар бәләкәй генә табынға ултырһалар да, башта ҡосаҡлашып бер-береһе менән шул Австралия гимнын йырлап алалар. Милли моңдоң ниндәй үҫешкән тураһында һөйләйме? Улар бит йырлай, күрһәтер өсөн йырламай. Мына улар бергә ҡосаҡлашып, шул гимнны йырлап, мына ошолай ныҡ торалар. Рух нығытыу. Әйе. Йәштәр шуны күреп, улар тәрбиәләнә. Туған илде яратып тәрбиәләнә. Ҡабат ҡайтам бала саҡҡа, сәфәр ҡылам бик алыҫҡа. Ышанмаҫлыҡ ҡыҙыҡ саҡтар, ләкин уҙған ул ваҡыттар. Ҡарт инәйем һүҙҙәре, мәғәнәле әйткәндәре. Ҡарт инәйем йәкеләт, миңә матур бер әкиәт. Энәләр бармағында ялт-йолт күренеп тора. Ҡарт инәйем оҫта инең, мине тиҙ йоҡлата инең. Иртәләрен йомшаҡ ҡына тор йоҡо баш әйтә инең. Ҡарт инәйем һүҙҙәре, мәғәнәле әйткәндәре. Ҡарт инәйем йәкеләт, миңә матур бер әкиәт. Энәләр бармағында ялт-йолт күренеп тора. Ҡарт инәйем һүҙҙәре, мәғәнәле әйткәндәре. Ҡарт инәйем йәкеләт, миңә матур бер әкиәт. Энәләр
Рим Махмудович, һәрбер иҗат кешеһенә хас хазат, ул дан шөһрәткә өлгәшергә тырыша. Менә һез бага нисек карайсыз? 90-нчы елда бик кыйын вакыт бит инде. Тегендә барам, монда барам, ярдәм итегез, студиям юк, инструмент һатып алырга акча юк, берәй нинди ярдәм. Унда, беләһеңме, әлеге дә менә әлеге акыл менән булһам, мин йөрмәс идем. Ләкин безнең бит психология, совет психология ине. Шуңа күрә ошо хөкүмәт безне киендерә, ашаттыра, эш бирә, һәм без уңа таянып, ышанып яшәйник. Йөрүенем тегеннән фрауда кире кагалар, монда кире кагалар. Бүтән нидер совет властына нитә инде партияга. Шуңа күрә үпкәләп, бuna партияның мәдәнияткә, сәнгатькә шундай кырыс карашына үпкәләп, мин шуңа каршы итеп партиядан сыккайным. Һәм Галимов Сәлам исемдәге премияны кире бирдем. Ул нинесен, шул протест яһап инде. Әлеге акыл менән карахам, ул адым миңа нисектер яхшы түгел дип тоела. Нисектер ниндәй максимализм рәвешендә эшләнгән, эмоцияларга бирелеп. Ләкин барыбер үкенерлек түгел. Шул ук вакытта мин звонила Башкорт автономия Совет Социалистической Республиканың сәнгать аткарган сәгать эшмәкәре званиеһында иткәйнем. Ләкин ул вакытта Башкорт Верховный Советының председателе булган Рахимов, Муртаза Губайдуллович Рахимовтың мына ниндәй нескә акылы булган. Мин унан талап иттем, рәсми рәвештә мине шул званиеннан нитәргә. Ләкин ул уны эшләмәне, чөнки вакыт бөтәһендә давылай бит инде. Әйтәйек, сит илдәрдә званиялар юк. Унда званияга ынтылмайлар да, чөнки булмагас нимәгә инде. Ул бит парадокс була, әйтәйек, Австралиянең аткарган сәнгать эшлеклеһе. Ундай бер ниндәй артистлар да, танылыклы артистлар да юк. Унда нисек? Артист үз иҗаты менән халыкты яраттыра икән, халык уны яраттала, һөялә, ул шуңа аксала күп ала, яхшы яшәй. Шуңа күрә әйтәм, бер ниндәй борсылу да юк, ынтылыгы да юк, дангала, аксагала. Бына яраткан эшләрем бар, тугандарым бар. Уларды кайгыртам бит инде. Нитәм, бер-берде кунакка йөрибез. Бына илдә һиябез. Әйбәт, әлегә әкрен булһа барыбер яхшыра бара тормыштар. Аллага шөкер. Сәламәтлек бар. Шул кадерлерәк. Рим Хәсәновтың әсәрләрен башкарып бик күп йырсы, тамашасы һөюен яулауга өлгәште. Заманда Идрис Газиев та композиторның йырларын башкарып сәхнә карьерасын башлагайны. Бүген дә Идрисның репертуарының зур өлешен Рим Хәсәновтың йырлары тәшкил итә.
Былтыр һеҙгә 50 яшь тулды. Ир ат өсөн был ниндәйҙер һығымталар яһай торған осор. 50 яшьлек юбилейығыҙ ниндәй уйҙар, фекерҙәр менән ҡаршыланығыҙ? Барыбер уйландыра инде, мына әйтәйек, 50 яшь тулды, артқа ҡарап, үҙең уйлап ҡуяһың, нимәләр эшләнде, нисек йәшәлде. Һәм үҙ-үҙемә мин ҡәнәғәтмен, сөнки бөтә маҡсаттарға ирештем. Әйтәйек, сәнғәттә лә, тормошта ла, ғаиләлә лә, атайымды ҡарайым, Аллаға шөкөр, исән-һау, оло булһа ла. Шунан үҙемдең дә сәләмәтлегемде итәргә, һаҡларға тырышамын. Әйтәйек, шуны да уйлап ҡуяһың, күберәк туғандарға, мына мохтаж кешеләргә ярдәм итһәң, үҙеңә лә барыбер кире ҡайта. Ул изге эш ҡылһаң, ул һис бер ваҡытта ла кире ҡайтмай булмай. Шуны да уйлап ҡуйҙым, сөнки үҙ тәжрибәмдә ул асыҡланды. Һәм 50 йәштә нимә? Шуныһы ла булды, әйтәйек, үҙем уйлап ҡуяһың, 50 йәш, бына үҙеңде тояһың малай кеүек, биттәр, тәндәр ҡартая бара. Ләкин ҡыҙғаныс түгел, сөнки тормош ул тормош. Нисек була, бер кемдә лә бит мәңгегә тумаған. Һуңғы ваҡыт радио-телевидение аша Салауат драма театры актриса Гөлсәсәк Шарипованың йырлауын йыш ишетергә туры килә. Ул да композиторҙың өр-яңы әҫәрҙәрен халыҡҡа бик үҙенсәлекле еткерә. Başqa bir hılauğa yüreğin tortma Tauğan üydədirələrində Muğulana yaran gül Minin mühəbbətlərimdir Yaran gülüge qarab aşık olmağa Minələ vandağıma Əllə durmuşlardan arı Güngel köyün tuğdama Tauğan üydədirələrində Üzüb dura yalan gül Minin hünməz isterimdir Yaran gülüge qarab Minin yürek yaralarım Hıdlap durur da utir Min gafu it almam da Yaran gül